the hard battle Gomez. So, executive final. So, Manoy Role, Timoy, Tristan, Di Catalina, from Japan, Watanabe, Alegre, pareho kong, ala, grabe! Ah! All shot, pareho kong. Condiciones, mi amigo. Okay, Lopez. Starting line, Lopez. Oh, baby. Timay, all Gomez, right? Pantay lang mo, Timay. Pantay lang mo, Timay. Ala, Timoy, kadua na. Ito damay. Ito talaga sila, Moy. Nagkara sila, Moy ba? Lupad, pareho kong lupad. Ah! Ha! Huhuhu! Siya ni mga tigulang ni? Ala. Si Watanabe-san from Japan, ha? Watanabe-san from Japan, Abel Koibe. Inside the Moy Gomez. Ay! Timoy na naguna. Timoy, all Gomez na naguna. Lopez Rider, Sadiman, Jetro Malayo, from Lucas Talasta, Boss Romar, from Kapatparan. Wala na, Timoy na naguna, guys. Richard Old Gomez. Ala! Ala, grabe. Inside, outside. Ala. Walay, Gomez lang, amigo. Walay, amigo. Walay, amigo ni. Pinubahay na. Timoy, Okong Koibe, Rider Padre. Ikatulo, Arturo Aligre, Kapalong, din ikaupat, Rizal Galato. Ikalima, Watanabe-san from Japan. Ala! Ni triple! Grabe, pare! Ala! Tuara! Ala! Ala! Murag na yung mga kalagot! Ala! Uy, si Timoy, naluluya. Sakit Nakipila sa ilaw ka ni. Sakit ang ribs! Mag-experience sa nini, kamana sa Ni! Managoli na para white flag isa. White flag. Yoyo Koibe. Ala! White flag! Ala! Grabe ba? Nawala na si Timoy. Sakit ang experience sa rito na. Experience, wala na. Arturo na muna ko na, guys. Arturo na po. Arturo Aligre, Kapalo Damo del Norte. Ikadua, Okong Koibe. Ikatulo, Watanabe-san from Japan. Then, Rizal Oy! Biglang lumusot si Watanabe-san. Checkered Alegre. Checkered flag! Lingi-lingi man. Lingi-lingi man. Lingi sa wala, lingi sa to. Okay, maliroli na para. Malin salida megala. Last call, Nove, starting line, and prepare 85 CC class.